ki kes ki batmai baro mentah kasih kilong praspa arfufra ki kes ki berkawa kilong sauspa khat khandai baro ki kes ki belong aktif hado mentah kilong ndriu haja praspa ndriu fuai na kini laispa lai haja praspa prafuai kita napo is kasils kendai spa nyau pho po ri boy ki bakhlat no baro kilong arfu sangut nadu menen janmit hadu mentam singi pada kini khatsan kidei apo is kasils ndriu apo west Jainti hills iwei Marmari Way apo East Jaintia Hills, North Garo Hills, West Khasi Hills, dan West Garo Hills. Kiba nakaliang kasalka kalau konkret ngidon lightly plan kibawan ng Government of India PM Care kata kadeh po Civil Hospital Shillong, RPHS Hospital, kabun ketiga TB Hospital, bat ke Ganesh Das Hospital. Ganesh Das Hospital ke machine kalapoy ki engineer ladon chani kidang treshat bangi expect ni community ba kini kani ka plan lasai kan trekam no apo Ganesh Das Hospital apo Civil Hospital nomor kadi ka plan ka bahe ba ka bodon apo Delhi kin haban shu airlift ka to kan chimpor ban da ka truck da ka daw kin hab airlift ka haka absan tarik but nomor ba ka jingdon kam juga oxygen apo Civil Hospital tinggi dang penengkam syada kini ki plan kini ki generator ki baret kemot ki sausan LPM plan ndriu tuli bat kani ka ai ka oksigen ya ka jingdan kam jaga oksigen hapo ka covid ward arsan tadi ki jentia taruh dengan high flow masun poi kini ka machine ka bahe ngin sa dismantle kini ya kini pedang in sarash kini ki hospital ki baret bat ki CHC ya kini ki plan ka bahe ru nge community ba haka ni katayu banwan haki syuaya ka sibalang kamut nilaban pentrekam ya kani ka oxygen plant kepada po RPHS Hospital kitang dat airlift menin kalapoy po airport mentah kitang warai ka kitang po truck halenti but sibet kin panhap po RPHS Hospital kani rung kimilenti ba haka ni katayu banwan nila ban pentrekam no ya kan machine kini ki piping kini ki cakap baro lai teli niladap bat ki don kam stang ban penia kini ki oxygen generators ban yo ya ka oxygen don kam jang oxygen ka jungi banginem hab ban depend han hapo di cylinder bungidan lai teli ki machine ke bawan na po UNDP kawai hapo nopo dura bat hapo jual kini ki machine ki lapoi ka piping ru niladap hapo nopo dura bat hapo jual kidang le kini piping haka cu por kidang set up kini ka plan ban ni community baro lai teli gini ru kin trekam la shabdeo nalor gini ki oxygen generator ki ba ya ka oxygen ni shim na ka hau lani da kamareng ka bangidan arteli bereki cryogenic tanks ki mengiong ki bangi wara ya kani ka liquid oxygen bangi set up kawai ko shlong kata kadai 13 khat lai KL pat kawai pada kadai hapo tura hapo janjal hajan baljek airport kata kadai arfo KL kini ber arteli menta ka kam kadang ya cha but ndang iladap ban set up ya kini kita ni penyangi kini kita karena one point ke liquid oxygen hakini kita kamut kan ai ya ke refilling capacity ke ba 1000 cylinder ki bahe kataru di tai hakasisni hapo shlong pat kumba 1000 cylinder ki bahe hapo janjal kani kan yarap ingi sibun hakaba ngin yo ban pendap ik cylinder jongi mandakasi haki arteli gini kita kewai sipo kita ngaru pat kewai pada sini than khasi jantia ribhoi pat kini than gi jungi bara kewai
Undang ngilada penyanyi ini bat ngi kilastang trikam kemudian kejingdon kam jungi ke oksigen kan kam pensting ini ba ngin hap ban depend nasyabar ban yo ikan ke oksigen tingi kimi lenti da kejing tristam jong baro nadu clear jong government sadu try no kini ki plan kin trikam but da kejing tristam jong baro ki bei khun ni covid jing tristam jong ki pat nong sok nong ngi baro min la majele ikan ke flam but min wara biang ya ka jing shong stut jing shong ngan kumba ka julong shwa ban wan uni covid mulai si